Kali ini kita akan membongkar mini chainsaw dari Tupperware. Kita akan melihat isi dalam dari chainsaw ini seperti apa kira-kira isi di dalamnya ya. Seperti ini saja di dalam chainsaw mini Tupperware ini. Untuk dinamonya ini masih menggunakan dinamo karbon brush. Dan di sini tidak ada apa-apa ya. Tidak seperti yang menggunakan dinamo brushless. Di sini pasti ada ESC-nya untuk mengontrol dinamonya ya. Sedangkan kalau untuk gerinda yang masih menggunakan dinamo brush atau dinamo karbon brush ya, untuk dalam ini tidak ada ESC-nya. Coba kita buka untuk gear dinamo ini. Hanya seperti ini saja untuk penampakan isi di dalam chainsaw mini ini ya. Coba kita hitung untuk gear kecilnya.
Untuk gear kecil ini menggunakan 14T. Untuk gear besarnya tidak usah kita hitung ya, agak terlalu lama untuk kita hitung. Untuk dinamonya menggunakan versi 550 CCW. Dan untuk saklarnya di sini tertulis ampernya 8 ampere untuk tegangan 250 volt. Di sini tertulis 10 ampere untuk tegangan 125 volt. Dan di sini tertulis 16 ampere untuk tegangan 36 volt DC ya. ZLB KR6 CDC. Hanya ini saja yang tertulis di trigger atau saklarnya. Rakit seadanya saja ya, karena untuk gearboxnya sudah saya ambil, saya tukar ke chainsaw Kamole ya, yang ini tidak saya pasang lagi.
sekian video saya kali ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton.